Karbi Anglong TV9 News kelang arat kedo-an aphan neli ahin pen suri suri akardom pilo. Pini neli ladak kacheparjan abang, neli Solomon Engleng, lasi jonon pi athesi ladak monit do ma, lapen kopi athesi ladak ongdung arlosomar atum aphan kepangrum ma, labangso aputhak klardak pen kachiniji aphansi neli non anut anut aphan neli arjuponpo, lasi non neli arjuponpo ho. Lama. Tangte neli ladak pini so-arlo atum kachingrum aret kopi athesi ladak kachingrum la labangso aputhak. Mane la thengpi ke-e po he, laso apot form che-en nai ke 10,000 lo pusi kepu he, seta kosonpo ne jo. Laso a-form alo chepon nangpo, anke suhi chemari lap nangpo ta ho. Tangte labangso apoisa 10,000 thengpi ke-e apot longvekji pu nanglitum ning kethe do ma? Ning chethe mane isi pen matha damlote longvekji ma pulo, isi pen le matha damlote longledet na pu ta lason ta dolo. Tangte nangli konat pen lo? Neli ke dak Bijuli pen, Dolamara. Nangli men ke tangte? Neli men ke Lima Tissopi. Tangte nangli labangso self help group along kopilo keklem do? Neli ke non amat ke em lason em kopilo banker si chelai do. Banker si. Oh. Nang em koson? Hamphang, Hamphang. Hamphang self help group. To pini ladak sitame cultural hall playground along ladak sarpi ru abang sitame nangchetong lo jo alangli sitame alangli labangso form ka-fill upji aphan alangli non dak sarpi ru sitame vanglo. Lang tangte labangso form ka-fill up pen alangtum labangso tangka longvekji ma, longvekve ma, labangso aputhak alangtum ning kethe do ma ave ma neli alanglitum aphan puthot arjuponpo. Tangte neli nangliphan karju lahenlo je labangso form ka-fill up, kopi athesi labangso form ka-fill up lo, labangso aputhak nangli than ma? Labangso aputhak ke mane 10,000 poisa longji pu alamsi pini labangso form bangphutin mata nangche-en dunnoi pu alamsi nelitum bangphutin tame nangche-en dunlo. Lapen nelitum a-group sitame lasi nangchetongdunsi nang-en dunlo. Ante nanglitum a-group amen ke kopilo? Nelitum a-group amen ke Mirdan pu. Nangli kedo ke konat lo? Neli kedo ke Bachekrang. Tangte nanglitum labangso form fill up dun pen nanglitum labangso tangka 10,000 longvekji pu nanglitum ning kethe do ma? Ning kethe ke si pu thekthedetlo, longji ne longle ne sitame bang nangpiji pulo ning kethe dolo. Seta longvekpo pusi nangli bang ning kethe lo hai? Longvekpo pusi neli ning kethe lo. Nangliphan arjulang, pini neli Karbi Anglong TV9 News ahin pen nangliphan karjuji alamthe ke lahenlo je pini kopi athesi ladak cultural playground along so-arlo atum la-an armu ke-ong kachingrum lo, labangso aputhak nangthan ma? Oh, kardom to, laso news atum nangkarju aputhak aphan ta kardom pilo, chorolo nangkarju apot. Lasi neli kachinidun ateng abang ke isi BJP asorkar pen kerap do. Mohila mate kini self help group asarpimar atum aphan. Lasi self help group tin aphan ta group isi along pen 10,000 tangka piji. Himanta Biswa Sarma sir si kipu. Doctor Himanta Biswa Sarma si pu alam. Lasi nelitum kachingrum ladak la do-an asarpimar ta laso ajoine si. Tangte labangso 10,000 piji pu alam. Tangte labangso 10,000 atangka longvekji pu nanglitum ning kethe do ma? La-an nangpachingrum tangdetlo apot long nangkokpo lapen longji pusi ning kethelo. Tangte longledetlo pu tangte kopilo nanglitum labangso? Longledetlo le ponte ining ke-oi kedopo. Kadokave asarpimar atum ta athema ahem akam chibikok pensi ke dak nangchingrumlo. Isi kelongvekji pu aning kethe. 10,000 pu alam anta mane asarpimar atum kedopiklo pulo mati. Laso apotsi longvekji pu aning kethe si kevanglo. Dei. Puthot ako lapu ingjir atum aphan ako neli arjupon thupo, pini ladak kopi athema kachingrum. Tangte neli pini ladak kopi athesi la-an arlosomar atum kachingrum pen kachetonglo labangso aputhak? Laso aputhak ke puji abang lapulo, anke la sorkar pen alam lo pu jo. Anke inut aphan 10,000 tangka piji pulo he. Anke nelitum abang ke ning kethe pensi nangdun-iklo he jo. Athe longvekji pu nanglitum ning kethe do ma labangso 10,000? Anuttin la-an arleng ke-onglo, anuttin aphan ta 10,000 piji pu nanglitum ning kethe do ma? Non sir atum baideo atum nangthanpon ateng te longji pu amatsi nelitum ke ning kethe pensi nangdun-iklo he jo. Ante longledet pulote kosonlo nanglitum? Longledet pulote nelitum ta chinidetlo jo. Thang ta pu-ik-thedet lo. Arlosomar atum aphan mane aduk kanghoi pen mo longledet pulote te nanglitum ahin pen kopilo sorkar aphan kipupo? Puthu nangkokpo sorkar aphan ke, athe nelitum ta ko-an ne si chepaduk si kevanglo, longji pusi nangpu, ning the pen nangpathe pen si nangdunlo po. Tangte nanglitum konat pensi vang? Nelitum ke Diring pen, Atur Kimi SSG. Te nang men chethan? Neli men ke Sintu Katharpi. Nelitum a-group men ke Atur Kimi SSG lo. ছাৰ, আজি এয়া ইমান মানুহ গোট খাই আছে, ইমান মানে মাইকীবিলাক গোট খাই আছে, বাচ্চা আছে, হয়। চব আনি পেলাই মানে ইয়াত খাৰা হৈ আছে, লাইন লাইন গৈ আছে। এইটো বিষয় কিহৰ কাৰণে? হয়, আজি আপোনালোকে নিশ্চয় গম পাইছে চাগে, মুখ্যমন্ত্ৰী উদ্যমিতা আঁচনিৰ অধীনত আজি ফৰ্ম বিতৰণ কৰা হৈছে তেওঁলোকক। আজি আমাৰ ৰংমং এ ব্লকৰ আণ্ডাৰত ইয়াত দুৱাৰবাগৰি ক্লাষ্টাৰ, কাজিৰঙা বি CLFৰ আণ্ডাৰত আজি 2751 গৰাকী মহিলাক, SHG মহিলাক আজি আমি ফৰ্ম বিতৰণ কৰিছোঁ ইয়াতে। সেইকাৰণে আজি সকলোৱে ইয়াত আজি গোট খাইছেহি আৰু ফৰ্ম বিতৰণ কৰি থকা হৈছে। তেনেহ'লে সেইটো ফৰ্ম দি পেলাই মানে সেইটো টকা পাব বুলি মানে আশা আছে নেকি? হয়, আশা আছে। তেওঁলোকে form fill up কৰি দিব লাগিব। ক্ৰাইটেৰিয়া কেইটামান ধৰি দিয়া হৈছে তেওঁলোকক। তেওঁলোকে সেইখিনি ফিল আপ কৰি তেওঁলোকে আমাক জমা দিব। তাৰ পৰা তেওঁলোকক সেইটো দিয়া হ'ব। ছাৰ, আপোনাৰ নামটো কওকচোন। হয়, মই টপজ্যোতি শইকীয়া, ৰংমঙে ব্লকৰ block coordinator. Block coordinator. হয়, হয়। ধন্যবাদ।